Video sé malok video ai, malok sé ngolukké uinam sok bikhoy ngolukké magbo lubidung ajoko. Hello, Mising réngam, kumrígsudung ngolu Rubika Punsang YouTube channel sopé. Ngolu silo gídak, Jonai Santipur omko doloté ngolukké poriyal uyédung. Ngoluk poriyal sok mane bottariyan uyédung édé. Poriyal sok uyé. Lagi namtang ngolukké gutei poriyal. Gari satak. Video miss mapé katla dulangka, appíng jegalo, okko jegalo uyéji, appíngém léngkan biyé nolu. Pula gídak ngolu, Dimapur satak bo lamba idak supak, idak mane pusara, lamba katoka, tiko kan kan lagi si, kalau pahar. Komang kisa pahar ni mulai ko pura pahar lam kabi gela ma ko lukka, podong sin ola. Lamba kílísém kangkítoka, tiko kangkan kangkusi ako do kapé idangan supak kapé idangan. Édém méyémílo régama, ako sorkar ako méngém lupé idak. Tiko kangkítoka sé sorkar sé hubida ngam bidung isi kangkítoka lamba sé. 2 ghonta lupé nam 1 ghonta basi lai kangkítoka tiko kangkítoka. Finally ngolu gíla gíla hupak, uyiko jega sé pídubong ngolu hupak, coupon lapoyé, I card lapoyé, I card dé mamo kílídokké oino, ngolukké oino, yamang kílídokké oino, appíngké oino nidak. Supak ngolu ekdom mankabong, ekdom mangela hupak potoka uttolon pé émna idung. Odokké appíng video dém dekhai bilama, video dé si long pagejen, émpila hupak potoka uttolon yebo. Sé uisé ngoluk poriyal sokma bottariyan uidabo, 5 bosor mulu idagai, agot to tato ayo din do idagai émna, édém ngolu, panji kalna kalna, kalingge kula supak ngolu idungku, 5 bosor mure mure idak sé uisé ngoluk poriyal sok bottariyan uidabo, kusok kusak mure udo émna. Ngolu appíng rukungsugela hodiya tokké buru libo pé ngolukké, okol ngoluk toku tato rok poriyal oduji appíng rukumsugela sé uisé midak. Dek niti niyom dung appídém léngkan bilama odokké ngolukké bokodém mélokké bong dung, mélokké boi uisé arombo dung émna mínumbé, mélokké bong bokodém yamríksula léta ngolukké gíala odokké bokod ager dé ukum talé ngolu gerbomna dung, bokodé sin, odokké amosok ager dém sin, gerpéna gerbomna dung. Aropé sé uisém ipé ipé émna sin ilamapé dungai émna ngoluk kaké buluk din dobo ngoluk kaké bulu sigalai gíkang bulu itto imang. Odokké ngoluk magbo bulu jen ngoluk kaké bulu magbo bulu daksala sé uisém, mane ngoluk poriyal okol uji makum mapangé ibo kona émna dapé bohut bohut dhonnobad magbo buluk lopé. Bulu jen ager sém daksala gerbola ngolu aipé mopora ngoluk omma bobisot légapé sin. Sé uisém inam mane aidak. Bohut bohut dhonnobad magbo buluk lopé. 5 bosor muro je ngolukké poriyalé hémpé gíkumsunam sé aipé mopé nama. Pé gíkumsula appíng kapumsunam pé sin idak uidém sin, inam kormodém sin ilada. Okkai aipé mopora hémpé gíkumsuna. Takam silo ষষ্ঠ বাৰ্ষিক sé প্ৰতিষ্ঠা দিৱস, লগতে ngoluk দ্বিতীয় বাৰ্ষিক tato sikatké sé kusak urom sopé gíné takamém lupasugela. Sé létom tomsar sok ager president ngoluk okai, kendriyo homiti lok ménggasunam president tíksar gelang ngom sé. Sé létom sém kapila, tel okko okko dun odok tatporjo ko lute émna, ngoluk émna madung, réngam ajjok dhorjo sohokare tatkílai. Télé ngolukké tayar té kampodak, télé kamponé to hoise ngolukké শান্তিৰ প্ৰতীক. Ngolu শান্তিপ্ৰিয় né, ngolu Mising জাতিৰ এটা অংশ. Ngolu শান্তি né jat, ngolu তাৰ এডিতে হৈছে শান্তিপ্ৰিয় জাতি আৰু ngolukké সকলোৰ লগতে শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখি ngolu চলিné. Odokké édé kéík dé ngolukké gejik geroné ko dung. Édé hoise ngolu arík ísíng ila doné opé. Édé ngolu arík ísíng ila doné opé. Oinaino homajein kapé arík ísíngé mila, sé, okkai sé seujiya dhoritri so jeneke oino opé sin, oino homaj lok tani sin, iyat khujot khuj milai ba arík ísíngil dorak ji ngolusin édémípé turné opé émna édé protik dém bebohar tak. Odokké télé aru dung Donyi Polo. Donyi Polo ko dung télé ngolu édé bujai tang ngolu Donyi Polo gombang. Ngolu mane Donyi Polo gombang, ei karone ei symbolটো ba ei protikkeita lowa hoise. Odokké ngoluk, bikhekhkoi, flag dok third porjot édé bong, odokké supak ngolu appíngé lékopé, siddíko jang ngolukké taniyé gíkum sukímang. Silo, sé Donyi Polom hakki kori appíngé ngolu slogan ko je pola je, appíngé je munye pémna, akang gela. Ngolu jarab bompo bomna médung. Donyi Polo opé pélung tur yariye. Tur yariye, tur yariye. Dola Kuli opé pélung tur yariye. Tur yariye, tur yariye. Dola Kuli opé pélung tur yariye. Tur yariye, tur yariye. Mising réngam. Mising réngam. Mising réngam. Sa, édé bo. So ngolukké meeting idagí so, sonam jirnam okosin imanka, kapí légangé sé uiso miduji odok meeting okosin ika, odokké jaju ayam sin gol takku, jaju ayam sin mana, gol takku. So ngolukké jiju ai goglukkunam, odokké aloi goglukkunam, kílídém sin supak Dumar Kukki boys. Bokodé sin, aru tatoi ayo, ngolukké magbo. Airupé kinné pana dekkoi dung. Bulu sin ukum tani ngoluk agerém gerpenamém gerbomna dung, odokké apini sin yubomna dung. Agíké agerém gerbomam sola dung, sé ako aloi boriksun sin, ba Dumar Kukki boriksula dung. Odokké sémkana agí ager byasto lang abdung abdu bone, appíngai. Supak bokod ager geramna, kumge lugela, supak appíng apin dopomna idubo. Moteng moteng kíkén dobud mopodung. Ngolukké bíro ako aloi dei bí, ngoluk dolu bokna bíké pegom bigela gubotak bumsin. Odokké sé ngo ngoluk tani dépak video hum toladung, odokké ngolu doladung. Appíngé supak doporu bona, gíkupéna motu motera, bila apin dém dobud du bona. Sé ngolukké bai bulu asi orra, apin oying orra, byasto long. Sé ngolukké bai bulu jungoli dei he bulu. Odokké he magbo he bulu. Appíngé mé appíngé kangkin kangkin sudopa sémpa I card kudo resi dém belek belek dopa inamta. Ngoluk jaju ngoli ngolu he bulu, ngoluk jungoli party dopa sé orange color. Hello. Hi, hello. Hello. Happy to. Are. Oi. Hi, hello. Happy, happy to ben. Oh, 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 oh. Happy to ben, are. Dulung mulo video tadek dang mala. Baba. Hello. Hi, darling. Hello. Oh, ayo. Yingna nambi yo, anyu yo. Aira. Sé ngolukké uinam sok bihé ngolukké magbo bo lubidung ajoko. So, urom apin bikosopé prottek hakam iti lokké ngolu érang gítunsula. Sosin ngolu Jijong Ayém ngolu goktak jate gíteng ngolu in ngolu ombang aipé lagido. Aru ajin kídíngé sin aipé lagido na silo ngolu kaisula. Bobisot agotké kídíngém kaisula. Sé uye midung. So, Sido ngolukké দ্বিতীয় দিনৰ কাৰ্যসূচী। তৃতীয় দিনৰ কাৰ্যসূচী হ'ব ngolu G Jongai kídí:ém gela kangkanopé dobona ager daru moye. গতিকে sé éddíko কাৰ্যসূচী duji প্ৰতি ঘৰৰ পৰা প্ৰত্যেকজনে so ngolu সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াৰ কাৰণে Rubika Kuliké séné sokki appíng kumni so joji imuriyar, lumuluyar dunggomsin. প্ৰত্যেকে méinsupé lagido émna sokké appíngém kumpagela. So éddíko som méla gítuji mépola. So tato yayo runé píné appíng Chédí Meo lo doji polo kumni kangkanopé ukum olo pako gíla langkula godung gambadu lado. Sé odokké ngolukké magbo bulu sin doladung. Odokké besik video dém long motomabo na, ségong abo odokké, séko sin ngo video sé manupé kaduji appíng subscribe bilangka. Odokké oinupé sin begu baro her video long badak je némpila kém bimang so. Ségong abo video dé odokké ngolu sin doge tínggela gítokbona odokké bye bye.